Grim ráin gom sé sena bhís beag ach tuigim go maithis mar chuine fásta cécho maithas á sé agus darach bhí de bhharsa lán de hálaíocht bhí si déanamh 8 rótatíh. Se ach an trú ná gribh an ráinna go éon ar chum más bhí raic sa bhaile bhí si gur íochleir na éthe mar an maithastán si just dochreite ar fad ach just tá blas anna láidir ar as chuinteisteach ar leanaí óga ach bhfuil is le reint leanaí go maiile é so sin gra agus is maiile man is sé mar is et mar hálíonn rudí mar sin ach tas tuigim cé go maithastá sé ná tá se an úsáideach ó thaobh sais anlan nó anra a rarú nó aon rud a rarú is féidir panna cotta dhéanamh leis chomá tá se an úsáideach an déobh sin de ach stochan rud is táchtaí ná go garíonn sé le tá cochtaí frithvírisige fri bacteria caríonn sé má bhíon 8 má bhíon scabhóga nó aon galar i dócht gláanann sé amach caríonn sé an rud a leis so tá sé fíorchóchtach ar fad just din té ormhar leis so sin decoction so chuirteach i botte le isce fór thuirt chun flochaigh as an sin bheirú a beidir 10 nómant sin scag amach agus sin an deoch sin óil. Now mollam beidir cinnamon nó lemón chur leis as roint mealach chur leis chun blas níos míse chur air. So seanléint diontaí bheirú le baine ach má tá sais faibe gut le docht agus má tá sachtart nu rudí mar sin ní charíonn baine le sin duine sé rudí a ramú sús níos mó so ní molhann ri a bhasca le baine íon néléisce. So leis an Carraigín chun é bhailú just tugam sais bar grúige dó sé just anna himplí just pí a ghearan sá, pí a ghearan súd agus chuidhád an planda ágan taobh dit. A níon tú éit so sais sinós bushy as béirle tá sé tá dásáis damnar ag námsead an líon orintanta bíon dá dearg na cuircar ar a brethir ar an séasúr méid grain a bhí ann Fighter é sais lár gladach ní bhíonn sé róord ní bhíonn sé róíisiil tá sé éascailóir taachtar agus tá sé forleathan ar fad mar himplairn agus is famnach is cean an famní tradiisiúnta in éireann tá aithne i gachtain air nach mór aon duine greibh tugus sos le heis chósta bheith chumach ar an Carraigín.